Et in generali ilia resurrectione novissimi Dei tibi accepti inveniamo, et eam benedictionem consequamo. Quam dilectissimi filius tuus, tunc omnibus te diligentibus... The bailiff summoned him. It was the count's wish that he should be here for the will. Venite, benedicte filii patris mei, possidete paratum vobis regnum a constitutione mundi. Hec quesimus concedas pater misericors, et charitas Dei, et communicatio Sancti Spiritus, sit cum omnibus nobis, in saecula saeculorum. Amen.